Tuzan zan linak caan ṭha kan pe i hika biakinn thiang ah a kan hruai ṭhantu kan Bawipa le kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kha Baibal ka van rel colh la. Tuzan i Pathian Pathiang chirhchanh kai thimmi Baibal cu pakhatnak Hebru ngan pakhat a hme pakhat in pathum tiang. Hlan ahcun Pathian nih kan pupa hna sin i bia a chim tikah profet kha a rak hman hna i a cheu chum tete le phun dangdang in a chim ning cu a rak si. Sihmanhsehlaw tu kan chan san hmanung bik a simi chan ah hin cun kan sinah a fapa in a bia cu a chim. Amah tawng cun Pathian nih van le vawlei vialte kha a ser hna i amah cu Pathian nih a donghnak i zeizong vialte uktu ding i a thimmi cu a si. Amah cu Pathian sunparnak in a ceu i Pathian he ai lo taktakmi kha a si. Cun van le vawlei kha ṭhawnnak a ngeihmi a bia in a domhtlaih hna. Minung cu an sualnak kha a thenhpiak dih hna hnu in vancung ah khin lianngan bik Pathian orhlei kam ah a ṭhu. Pakhatnak, pahnihnak Matthai ngan pakul a hme 28. Matthai dal kulnak relnak pakul le pariat. Cuticun pei mi fapa hi a si cu rian ṭuan piak ding ah ka rat ṭung lo. Mi tampi an rian ṭuan piak awk le anmah tlatnak ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu tiah a ti hna. Bawipa nih a bia kan relmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan caan rang nawn i kal kan duh caah nan thinlung in thla rak ka campiak u. Thiang Thlarau nih kei zong ka umpi nan nih zong nan thinlung Lydia thinlung a kaam bantukin an kaam cio hna nakhnga ding caah nan thinlung zong thla rak sam u tiah kan sawm ṭhan hna. Kha zan zan i kan ta kan tantakmi khamhnak cu Pathian tuahpiakmi a si. Ziah a kan tuahpiak a ruang paruk a um ka ti kha. Pakhatnak cu ni zan ah ka chim cang. Aho minung hmanh nih nawlbia kan zul kho lo. Nawlbia cu zaruk le 13 in zong va si ko seh, nawlbia pahra lungtla pe ai ṭialmi zong va si ko seh. Cun nawlbia pahnih lawngah Jesuh nih a ṭhumh le Pathian khan na thinlung litak na dawt la ti zong kan daw kho lo. Na innpa nangmah nai dawt bantuk na dawt la timi zong kan dawt kho lo. Cu ti i nawlbia kan zulh khawh lo tikah cun dantat ding kan si. Cu ruangah Pathian nih e a si kho ne lo. Nawlbia an zul kho ne lo a ti ruangah pakhatnak nawlbia kan buar dih caah amah tu nih khamhnak a kan tuahpiak. Pahnihnak zei ruang dah khamhnak cu kan tuahpiak rih kan ti ahcun kan dihlak te misual lo kan um lo. Sual nih hin minung hin nan i theih lo kan i theih lo caah si. A kan thurter. A thur lomi kan um lo. Cucu kanmah tein thianter kan i tim tawn nain Bible kan zoh tikah minung nih hin kanmah te le kanmah te ahohmanh kan sualnak kan i thianter kho lo. Job a ngan pakua a hme 31 30 31 ka van rel hmanh la. Chatphiat in i khol hmanh ning law a ti cu. Annih chan ahcun chatpiat cu thiantertu si. Chatphiat in i khol hmanh ning law ka kut cu caang al in ṭawl hmanh ning law nawncek chungah cun na ka thlak ṭhiamṭhiam ko lai i keimah ka thil thuam lila nih fihnung ah an ka ser ding a si ko a ti cu. Job nih a hngalh tuk. Thiang Thlarau nih a umpi. Cucaah cun chatpiat ka hman zongah, caang al ka hman zongah, kai kholh zongah, kai ṭawl zongah fih ka nung tuk le Pathian na ka hlonh ko la. Nawncek lakah na ka hlonh ko la. Keimah kai ṭamhnak hi ka thil thuam lila nih hin fihnung ah an ka ser ding a si ko a ti bak ko. Cun Jeremiah a ngan pariat Jeremiah a ngan pahnih a hme 22 ah zeitindah Pathian nih kha kha cu Job nih a chimmi amah Pathian bak nih Jeremiah profet hmangin a chimmi cu van ngai rih hmanh u. Jeremiah a ngan pahnih a hme 22 ah caang al in nai kholh nain le chatpiat tampi na hmang nain na sualnak cu ka hmai ah a lang ṭhiamṭhiam ko tiah Bawipa Pathian nih a ti. Kan sualnak a hmutu cu Pathian a si. Minung nih kan hmuhpiak kho lo. Minung cu a ding ngai ṭhut in kan ṭhu nain mi nih an kan hngal lo. Pathian tu nih cun a kan hngalh dih. Cucaah kanmah le kanmah kan i thianter la kan ti zeiti kan i ṭawl len zongah kan zeihmanh nih zeiti kan tuahmi hmanh nih kan sualnak hi a thenh kho lo. A thenh bak in a thenh kho lo. Sualnak pakhat na tuahmi hi thawhlawm ting 20 na pek zongah a ṭawl kho lo. Sualnak pakhat na tuahmi hi tipil na inmi ti zong nih a ṭawl kho lo. Sualnak pakhat na tuahmi hi ni 40 rawl na ul zong a ṭawl kho lo. Mah tein i ṭawl khawh a si lo. Biaknak dang nih cuti nan i cawnpiak. Kan nih cu si lo. Job nih ti ko kha. Keimah ka thil thuam nih fihnung an ka ser ding si ko. Si e, Adam le Eve nih thing hnah an i ṭamh i zeihmanh a si lo bantuk khan. Cun Isaiah zong nih nizan ah kan rel cang kha. Kan dinfelnak a dihlak te hi fihnungmi puanchia bantuk a ti caah kanmah dinfelnak kan i hruk i kan i aihmi te hna cu fihnung me a si. Kan hngak kan hngakchiat lio hnaphnawh he ai khat. Kan hngakchiat lio kan hnap kan hlawh ahcun hit tin kan ti hi ka cheu hit tin kan ti hi ka cheu a tlum lomi um le hitale kan angki le kan tawhrolh ah kan nek le kan angki hrimhrim hi a rak thur tuk fih a nung tuk. Asinain khamhnak tuahpiak kan herhnak kha fiang tein Pathian nih Isaiah 43 25 a van langhter le keimah cu keimah ka si ruang te ah nan sualnak hi kan hnawhpiak hna a ti. Atu Bible ca ka relmi zongah khan Jesuh nih mi tampi an sualnak kha a thianter dih hnuah vancung ah a kai a ti. Cucaah ziah khamhnak tuahpiak kan herh. Kanmah tein kan sual kan i thenh kho lo. Kan i thenh kan ti zongah kan hnawm chin. Kan ngakchiat lio hnaphnawh bantuk a si. Fih kan dung chin. Cu cucu pahnihnak, pathumnak minung lei kap ṭhiam in ziah khamhnak tuah kan herh. Ṭha tein ruat u. Tlanh haumi kan si. Sual thongtla kan si. Sual sal kan si. We need to be redeemed. Tlanh haumi kan si. Kanmah tein kan i caw kho lo. Kanmah tein kan i tlanh kho lo. Salm 47 a hme pakua ka van rel ta hmanh la. Eh, Salm 49 a hme pasarih kha zaangfahnak tein nautat lo tein zat bantuk khan ka zul u. Minung nih cun zeitik hmanh ah amah le amah aa tlan kho lo. A nunnak man kha Pathian a cham kho lo. Zeicahtiah minung nunnak cu eh minung nunnak man cu a sung tuk a pek khawhmi cu thlan chung in a luattertu le zungzal in a nuntertu ah ai za bal lai lo. Zumtu kan si hnu kan caan kan pek hau, kan chaw kan pek a hau, kan thazaang kan pek hau, kan thiamnak kan pek hau. Nain khamhnak ca cun na pek zong ah zeisan hmanh a tlai lo. Khamh na co hnu ah na tuah phung lawng a si. Khamhnak ding ahcun zeizat kan pekmi hmanh nih sual sal in a kan luatter lo. Sual thongtlaknak in a kan luatter lo. Satan pennak in a kan luatter lo. Israel mi anmah tein Pharaoh kuttang in an i luatter kho lo. An i tlanh kho lo. Pathian nih a tlanh hna, a chuah hna, a chanh hna. Cucaah cu tuzaan ah kan fiang te hngalh herh tukmi cu aw kan chaw kan va hna i zungzal nunnak cawk kan timhmi te hna kan i peknak te hna zungzal nunnak cawk kan timhmi te hna thlacamnak bak i zungzal nunnak cawk kan timhmi te hna lih an si. Nan hrin ṭhan hnu ah nan duh le ni 40 zong rawl ul u, ni 20 zong ul u, good ṭha. Khamhnak ca tuah duh hlah. Nang zeihmanh kan tuahmi nih zungzal nunnak a cawk kho lo. Zungzal nunnak cu Khrih nih a kan tlanh hnu ah amah kan zumh hnu in a kan pekmi si. Hallelujah. A kan tlanh hnu ah kan luat hnu ah Pathian nih kan Khrih kan zumh hnu ah zungzal nunnak cu a kan pekmi si. Zungzal nunnak cu aman sung tuk. Cawk khawh a si lo. Hlawh khawh zong a si lo. Cu ruangah khamhnak tuahpiak kan herhnak a si. Cucu minung leikap, minung leikap in pathum nawlbia kan zul kho lo. Kanmah tein kan sualnak kan i tlek kho lo. Kanmah tein kan i caw kho lo. Kan i tlanh kho lo. Minung leikap, Pathian leikap in pathum tawi tein ka chim rih la. Zei ruangah dah khamh kan herh ti tikah hin mah lei kong lawng zoh phung a si lo. Vancung Pathian kong tuah hau. American ram ah kal ka duh ti law zeizat tangka na neih zongah American cozah nawl pek lo na lut kho la lo. Vancung lu ding zongah minung le ka min zeitluk ka tlinh na ti zongah vancung Pathian nih te zei an ti lai. Cucaah cun Pathian lei kap hmuh chih a hau. Zei ruangah dah khamhnak tuah piak kan herh? Pathian lei ka van ka van chimh rih la pathum tian. Pakhatnak, kan Pathian cu a thiang tuk. Thiang bik Pathian a si. Vanmi hmanh nih an zoh ngam lomi Pathian a si. Isaiah nih a hmuh tikah ka thiang lo tiah a aunak Pathian a si. A thiang tuk. A thiang le a thur cu an i ralkah. Pathian a thiang, kannih kan thur. Ai ralkah tuk. Ti le mei an i ralkah. Nisual nitlak opposite an si. Anak le arang opposite an i ralkah. A thiang le thiang lo cu an i hua tuk an i ralkah. Na tak chung mu na organs dihlak na tak chungah hin kan zei fawh thiang bik kan mit na ha thiang lo kha na hnakaw thiang lo a cheu nan zaktang zong thiang lem la lo a cheu nan lu zong a thiang la lo a hnawmh zong a rem nain kan mit cu a thiang tuk le mit hnawk pakhat zong a rem lo kha tuzan i a rami hna kannih chung cu phundang te kan si mithnawm hi pakhat cu kan tuar khawh pathum pali hrawng khi kan ti kho lo mithnawm pakhat cu poi lo timi lei ku thlir u thlir hnik u mithnawm pakhat chuah khawh lomi nei u nai nuam ti lai lo mithnawm nakin sual hi a sual deuh a thiang tukmi Pathian nih cun Habakuk nih zeiti Pathian nang na mit nih cun sual pakhat zong a zoh duh lo ti cu sual pakhat zong a fih Pathian cu thiang tuk kan nih kan thur tuk tikah amah Pathian nih dah a kan thianter lo ahcun vancung kai kho kan si lo Pathian thiannak ruangah khamhnak tuahpiak kan herhnak a si Pathian leikap pakhatnak Pathian leikap in pahnihnak Pathian cu mu a ding in a fel tuk Deuteronomy 32 a hme pali ah Moses bang ah zeitindah Pathian bia kan hmu kan Pathian cu a ding i a dik Titus paruk te hna zongah Hebrew paruk 18 te hna zongah Pathian cu lih a chim bal lo. God never lie. Pathian cu lih a chim bal lo. A ding tuk, a dik tuk. Kha Bible a kau manh mi nih kau u nan kau manh lo zong le poi hlah. Timothy kuat hnih a ngan pahnih a hme 12 in ka rel hmanh la. Kan inn khawh peng ahcun a uk zong amah he kan uk ṭi lai. Kan hlawt ahcun amah zong nih a kan hlawt lai. Hleithumnak hang ka zul u zumh awk tlak lo i kan um hmanh ah anih cu zumh awk tlak kha a si ko. Zeicahtiah amah le amah cu ai hleng kho lo. Mirang holh ahcun he cannot deny himself. Pathian cu amah le amah aa al bal lo. Ai hleng bal lo. Ka tuah la a timi cu a tuah ko. A biakam a let bal lo. Bible zumh awk a tlak tuknak cu Pathian nih a si la a timi hi a si a si ngawt. Bible ah lih um lo. Pathian zong a lih bal lo. Cu Pathian a lih bal lomi cu a ding tuk a fel tuk ruangah hin khamhnak a kan tuahpiak lo ahcun minung vialte amah he kan i ṭhen la le hell ah kan tla dih la. Khatlei kam ah sual kan si ruangah dan tat a kan duh. Dan a kan tet le a kan siang fawn lo. Cu ruangah cun khamhnak a kan tuahpiak cu Bible biatak hi illustration bianabia kan chimmi nih hin a fianter tawn. Jesuh zong nih bianabia a hman lelek. American ram ah vei thum kan i tong cang. Kawlram ah a ra le. Cu pa le bong nih cun a timi cu kei cu nikhat ah illustration panga ka khomh zungzal. Bianabia panga tal ka rel lo ahcun zan ka it lo ti. Thonghra hrawng ka nei cang ti. Le bianabia te hi fianternak a ṭha tawn cu. Bianabia in ka van chim hmanh la. Mirang ram khua pakhat ah hin zipeng bawipa rak um. An khua ti har tuk le ti kan khon a hau ti le zanlei nazi paruk hnu aho hmanh ti than hlah u. Tikhur in zikan ah tank ah water tank ah kan khon dih la. Paruk hnu i ti a thar a fir paoh fungfek in vei 30 tuk nan si la. Ho hmanh an fir ngam lo. Maturam ah kan palet ah zipeng zahu an rak ṭih bantukin kha zipeng bawipa kha an ṭih tuk. An fir ngam lo. Zan khat cu mui lawn ah tarnu nih ti a fir khualai ti. Vanchiat ah palik nih he an i tong le an tlaih. Cu nu zong nih cun cu e kha ti chim lo. Ti ka nei bak lo le ka fir ko an ti. A inn lawi in set lo tar sinain palik zung ah police office ah an kalpi. Zing khua vang dei le palik bawipa nih zipeng bawipa cu cu a hei chimh. Tifir nu kan tlaih tarnu ti. Tarnu cu luatter ko ti cu luat ko hnga a ti lo. Simo aw tu chun a bia ka ceih colh la. Ka zung ah van chuahpi u ti. Khanu kha a innpa nih an tlaih in theih tikah an i ceih ur. Zeitindah zipeng bawipa nih a bia ceih la an ti. Zei ruangah ti ahcun khanu kha zipeng bawipa a nu a si. Ani anmah private inn a hngak. Zipeng bawipa cozah sakpiakmi quarters ah an um a nupi le fale he. Kha tikah a nu bak nih ti fir. Palik zong nih zipeng bawipa a nu si an hngal lo. Zan ah palik sakhan ah an riahpi. Thaizing biaceih ni chuak le zipeng bawipa cu a ṭhutdan cung a ṭhu ko ti. Tifir nu van chuahpi u pakhat tak amah bia kan ceih la ti. An van hruai taktak cu amah a nu si ko. Kannih Kawlram lei si hna sehlaw kan hro hna la palik kha nanmah hi kan u hmanh nan hngalh lo ha a lawh piau nan duh maw kan phuah hna la an ti la miding kan ti cu aw ti le kan u ti zong ti lo minu ti cu na fir maw a nu zong nih ka fa a ti lo bawipa zung a si tikah khan bawipa ka fir ko ti order na thei maw ka theih ko aw order a theih ko amah zong nih ka fir ti caah amah belte hi ka hmai ah nan tuk la keimah hmai bak ah nan tuk la ti an sang le an khuami vialte an ṭap dih biaceih lai in a ngaih tuk a nu a luatter le kan report la a cheu nih an ti a luatter lo i a tuk te tak ahcun kan uar chin lengmang la an ti ka hmai nan tuk la ti fungtu tu palik va au u ti le an va au palik sara le stool cungah ṭhutter a thuam ai thlek le hong dir tu palik pa nih tarnu cu fung fek in van tuk bak ah zipeng bawipa kha va tli le a nu keng ah a bok vei 30 bak zipeng bawipa cu palik pa nih tuk le tluk a tlu tuang ah an ṭap dih a nu nih bawipa kai law ka fa kai law kan khamhnak cu bantuk a si Pathian zaangfahnak cu bantuk a si Zipeng bawipa nih a nu cu dan a tat ko nain amah nih a tuar kannih zong kanmah bak hi kan sual ruangah dantat ding kan si nain a ding a dik a fel tukmi Pathian a biakam a let bal lomi Pathian nih Fapa Pathian a van thlah le Jesuh nih cross ah kanmah ai ah nganfahnak a tuar le a kan liampiak a min thangṭhat si ko seh. Zei ruang dah Pathian nih khamhnak a kan tuahpiak? Pathian ding, Pathian fel, a biakam a let bal lomi Pathian a si ruangah a si. Pathian leikap in pahnihnak. Cun God side, Pathian leikap ṭhiam in pathumnak. Zei ruangah dah Pathian nih khamhnak a kan tuahpiak? God is love. A dawtnak ruangah because of his love. A dawtnak ruangah khamhnak a kan tuahpiakmi si. Dawtlak kan si maw? Kan si maw? Si hlah. Dawtlak lo bak a kan dawt. Minung cu a ruang a um ruangah kan i daw. Nan sa lian nih kan tunu te mawi te a ṭhit hi a ruang a um cu ka hal la lo. Reverend Abraham zong nih maw chung i a ṭhit hi a ruang um cu aw. Kan nu le kei zong hi a ruang um ca dawh kan i um cu. Amah um ko na hi chim ko ning ani nih a ka uarnak a ruangah ai telmi cu ka mui hi si lo. Ka mui le bang a rak ka hua te le vok ko lo a rak ka ti. Sinan guitar ka van tum, hla ka van sa ciamam le a celh bak le celh lo. A ruang um cu minung kan i duhdawtnak hi. Le Pathian nih ziah a kan dawt minung hi kan anih cu ruang um ruang si lo. Dawtlak bak kan si lo. Khuachia fa kan si, rulci kan si, rul kan si. A thurhnawm tukmi kan si. Nain Pathian dawtnak cu rak ngan tuk ko. Amah mui lo i sermi minung kha tluk khan kan rawk, zoh kan chia, fih kan nung ko nain a kan dawt ṭhiamṭhiam. A dawtnak ruang bak ah khamhnak hi a kan tuahpiakmi si. Johan kuat khat a ngan 3:16 kha cu nan bai hat cang ko kha. Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah zeitikah a fapa ngeihchun te ka pek. Amah a zummi paoh cu an rawk la lo. Zungzal nunnak an ngei cang a ti. Le Johan ṭhiam nih Johan kuat khat a ngan 4 a hme 10 ah a van ṭialmi cu Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si. A fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah. Amah thawngin nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu a ti hi van ka zul u. Pathian kan rak dawt hi a si lo. Amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a fapa kan sinah a run thlah hi a si. Kanmah nih kan dawt ruang a si lo. Amah nih a kan dawt caah Jesuh a van thlah, a fapa bak a van thlah. Dawt ruang bak ah a si. Atom bomb le nuclear bomb nih cun minung a thah, khua a hrawh, ram a hrawh. Pathian dawtnak nih cun misual a kan remh, mithar ah a kan chuah. Hallelujah. John an timi cu tangang grade 5 cawng mifir a si. A zer tuk. A hawile zong a ti hram lengmang hna. A teacher nu nih a sik lengmang, dan a tat, a zeihmanh a poi lo. Tanga cu ong ve. Tang ruk an kai tikah mirang hi phun dang tuk si. Tang a sama nu nih John tang ruk a chim dingmi nu kha au le vei mu tukum tang ruk na chimh dingmi ah John timi um le mifir nai ralring la chim har tuk, zeiti ka chim zong ah ngai lo. Hi hi pa te nih hin harnak an tuar pek tuk te la, atun kan chimh cia ti si maw ti aw. Siang nan vang kai, tang ruk cu khan cu an vang lut. Zan lei ṭum lai ah sama nu nih John, a dang vialte lawi hna seh, nang cu ka office ah ra. A ṭih cang kha khan e a ka sik colh ko la he. Tang nga ka sama nu nih a ka report le sila ti le a va lut ve ko. Ṭhu ti a ṭhu. John, tukum kum khat chung nangmah an hruaitu ding cu keimah hi ka si. John, kei cu mu Khrihfa ka si. Cucaah cun nangmah hi Pathian dawtnak in kan dawt. I really love you with the love of God. Remember that. Kan dawt tuk philh hlah. Kan dawt tuk cun kan zumh fawn. Cu ruangah thaizing thawk in tangruk class i leader na ṭuan la. Tangka na koh la le nangmah nih na ken la. Broom hmunphiah na cawknak la. Ti na cawk la. Kan dawt tuk John, na thei maw? Ka sazamah nu nih a ka dawt ti philh hlah. A ka zumh fawn le siangngakchia hruaitu a ka thim ti philh hlah ti. A khuaruah. A lawi pah ah a nunnak ai thleng. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Inn hmanh a phak hlan ah ma cu John ngakchia te cu Thiang Thlarau nih a thleng. A donghnak ah an sianginn ah sanpiah siang a si. A donghnak ah an chim. Myohdaw vuan tiang a ṭuan. Zei nih dah a thlen? Pathian dawtnak nih. Tuzan i thlen nan duh maw? Nan chungkhar nan fale hi Bawipa nih thleng hna seh ti nan duh maw? Nangmah kuṭan te Pathian nih an thleng maw? Pathian dawtnak nih. Zei ruang dah Pathian nih khamhnak a kan tuahpiak? Zei ruang dah a fapa a van thlah? Pathian cu dawtnak a si. A kan dawt tuk ruangah a si. Kei hi ka van chiat ma si ka van ṭhat ka hngal lo. Mawite hi a pu kan ti la. Annih cu pastor chung an si. Kannih Lai phung um. A pu pa anih hnu tlangpi pastor Reverend Tlang Nawl, Dr. Tlang Nawl. Ngakchia te kan si lio ah kannih Lai phung um, annih chung pastor chung. A ka sawh le ti ni. Kawi ṭhio, nan nih chung pawl paohpaoh hell ah nan tla lai. Van bik te chung le kanmah chung le valmawi pa te chung pawl hi van ah kan kai lai a ti le. Kha thok bak khan hell tla ding ah kai hmu. Pathian nih a ka dawt timi a kai chia kho bak lo. Kan ngakchiat deuh lio te hin Sakhar te an khua tlang lo pa raifanh in kum 14 pa a rak thi. A thih lai te a au an ti le inn ka lei zawn e khi e khi thuamrang ai hrukmi nih an ka don a ti le a cat tiah tlangpi thawng an rak thanh ah hin ka rak hngar tuk. Zei ruangah ka no te hin thih ka rak ṭih cang. Hell tlak ka ṭih tuk. Hell tla dingah kai chia peng. Zei ruangah Pathian nih a ka dawt ti ka rak hal bal lo. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah ti kha ka ngakchia tein rak thei ning law kha kha tuar ka tuar hnga lo. Tuzan ah rami ka fale ka nau le ka hawile vialte dawtnak Pathian nih a sinah zungzal nun ding a kan duh ruangah khamhnak a kan tuahpiak. A min thangṭhat si ko seh. Kha cun zan dang ka chimmi paoh kha thawngṭha si lo cu, thawngchia dawh si cu. An khua ka chim la lo. Khua pakhat ah ka cawnpiak hna le chairman pa a ka tlaimi pa te hi mifim te si. Zan chiar te atu cu thawngṭha chimtu kan sawm la a ti lengmang. Zan thum tiang ti khan a ti le zan li nak zong ah a ti la ti ka phang le atu hi Laimi nih thawngchia thawngṭha nan thleidang lo. Cu hlan vialte ka phuanmi hi thawngṭha si bal lo. Thawngchia lawng te ka phuang. Tuzan zong thawngchia ka phuang rih la. A ti. An ni rui mai. Amah zong a ni ve. A zan li lak ah cun atu cu a van thiam pah. Phungchimtu kan sawm la le a duh le thawngchia, a duh le thawngṭha a chim la a ti. Tuzan hi thawngṭha kan lut. Zan thum chung kha bad news thawngchia si. Misual kan sinak, fih kan nunnak, khuachia fa kan sinak an chim. Tuzan cu thawngṭha kan lut cang la. Kha thawngṭha cu kan lut la le thawngṭha cu a muru cu um ko nain thawngṭha chungah ai telmi tuzan cu kan thawk hmanh la. Atu Baibal ka relmi kha a ṭha tuk nan ti ko lo maw? Mathai pakul a hme 28 kha. Mi fapa Jesuh Khrih nih zeiti? Kei cu nanmah minung rian fial ah ka ra lo. Lai holh tluang cun rian fial ah ka ra lo, rian ṭuan piak ah ka ra. I come not to be served, but to serve. Jesuh vawlei cung rat tikah hin khamh nan co nakhnga cu cu tuah u, kha ka tuah u, kha ka tuah hlah u, cu cu tuah hlah u ti chimhmi ah ra lo. Rian fial ah ra lo. Khamh ah ra, hallelujah. Rian ṭuan piak ah ra. A va sunglawi ve. Pathian fapa bak nih nangmah le keimah rian van ṭuan piak cu. Cu thawng van theih hmanh ah hin aw, hallelujah ti au phu si cu. Laitlang zong a hmun tampi a chim ning a si hallelujah an ti lai nain a cheu cu an ti la lo. Lai lei i hallelujah hrawng ni ziak hrawng le atu le Khrihfa tampi American pawl lila zong an i tel an i ziak mi cu Pathian nih an dawt hna, vancung nan kai ko la, thawh nan Pathian kha zumul law va ṭha na tong la, nupi ṭha na tong la, inn ṭha na caw la, motor ṭha na caw la, na dam la, na thi la lo, na zawtnak na dam la, a cu lawng te prosperity gospel ti kha bantuk a thawng ṭha taktak si lo. A leng tanakha thu bantuk a si. Sual a si ka ti lo. Kha bantuk bia kha thawngṭha kan timi ai tel lo. Fel deuh u, i zuam deuh u ti hna hi thawngṭha si lo. Jesuh vawlei cung rat tikah hin cu cu tuah u, kha ka tuah hlah u, kan chimh hna la tiah a ra lo. Kan hal ta hna la. Salian, ti a tlami, ti a tla liomi khi a langtlang in ti leuh chimh phung si ma? Sisui pa, ti a tla law, ti leuh thiam in an cha chairman pa ti le thiam ngai seh. Sui te pa, na ke kha ding tein chia, na kut kha tihin na ti la tiah in chim seh. Na thi la na nung la. Na thi ko la. A langtlang in ti leuh chim phung si lo te. Jesuh hi ti sual timi i a tlami Nangmah le keimah ti leuh chimh i luatter ah a si lo. Diving van thut i zuan hnawh i khamh ah a ra. Hallelujah. Kha dawh si cu thawngṭha ai thawknak. Jesuh Khrih vawlei cung a rat cu rian fial a ra lo. Khua pakhat an khua ka chim lai lo. Cu khua cu an fim zir ngai. Thlantlang party kawngsi bawi pawl kan tlawng la an ti le pingia kan piah hna la fim kan chimh ta lan ti le drama an piah piak hna. An drama cun van on le pakhat pa kha vei a khan na hmu master of ceremony an tuan ter la avang dir la sialam hna kan va na tha tu tutan ah Kawlram kan bawi bik ni vun ti zong kan thiam lo le puni vung a kan tlawng le atu puni vung nih sialam khuapi ca bia a chim la hei ti ni vun nih lai holh an hei chim ter cu sialam hna 5 years planning ah hriangkhan kal le sialam khar hi zip lam in nan cawh lai. Coffee kung thongkhat nan cin la, lakphak kung zanga nan cin la, culo le inn khat sawma leng ban dantat nan si la, nan thei maw? An zapei thei meng cu. Upa pawl cu thlantlang upa pawl cu hma in ṭhu cu ah an ti. Tlawmpal ah master of ceremony chairman pa cu bang ti le sialam hi tuten kan van a ṭha tu. Mizoram in vuanci chok prime minister Pu Lal Deng a kan tlawng le atu ah anih zong Pu Ne Win hnu ah biachim caan kan pek ve an hei ti. Lal Deng cu bia an van chimter. Anih sialam cu Mizo holh thiam tuk hna kaw Mizo holh khan a chim cu. Mizo holh in ka chim la ka te cun chung i lawng nih theih la le a dang nih nan theih la lai holh in ka chim la. Ni vun silomi Lal Deng nih a van chim. E tu tum hi ka van tha tuk. Kawlram nan lal ber nan bawi zik. Ne Win bia ka ngaih lengmang tikah ka zaang nan fak tuk. Lam nan co la a ti, coffee nan cing la an ti, tea plant nan tuah la a ti. Sialam le nan sifak tuk ṭung. Ai lampi khual ka van tlawnnak ah tangka ka van i kenmi tam tuk ka van hman cang le. Sihmanhsehlaw hi India rupi thongkul te a tang le sialam khua bawipa hriangkhan lam nan cawh tik i riah cawknak le tuhmui cawknak le sa cawknak le coffee cawknak le lakphak cawknak te ah khan thongkul te hi ka van in phurh hna. Thlantlang bawi pawl nih nan kan ti hram an ti le an lo deh in chuah tak hna. Jesuh hi vawlei cung a rat tikah ni vun bantukin rian fial ah a ra lo. Dan kan in tat hna la ti a ra lo. Pu Lal Deng bantukin ai khamh kho lomi hna khamh dingah a ra. A min thangṭhat si ko seh. Cu Jesuh nih cun zeidah kan tuahpiak? Tampi mi lakah tawi tein kan zoh lai. Pakhatnak, Jesuh nih vawlei cung rat tikah hin nangmah le keimah nih kan tuah khawh ko mi hi tuan tuahpiak a kan tim lo. Tuanpiak a kan tim lo. Kan tuan khawh lomi, kan tuah khawh lomi, kan herh taktak mi lawng a kan tuahpiak. Jesus came not to be served but to serve. Rianṭuan fial ah a ra lo. Rianṭuan piak ah a ra. A kan serve tikah minung nih kan tuah khawhmi a tuah duh lo. Kana nu ṭhit rawl daknak puai zongah ti misur hrangah a canter nain ti amah nih a than lo. Zei ruangah? Ti cu minung nih an than khawhmi si. Than u a ti. An than. Ti an than hnuah minung nih zeidah an tuah khawh lo? Ti misur hrangah kan canter kho lo. Sertu Jesuh lawng nih tihrim bak kha misur hrangah a canter. Nangmah tein na nu hrinnak in nai thleng kho lo. Tihrim bantuk na si. Asinain Jesuh nih cun tihrim bantuk a simi natural man nangmah le keimah kha a thlummi misur hrangah a kan thlen khawh le tuzan zongah thlen an duh hna. Na duh maw? Lazarus thlan a kal lio zongah thlan lung thawn u a ti. Jesuh na thawn kho lo maw? Thawn. Bawipa Jesuh nih cun thlan lung i thawn ti salo a bia hmanh in a thawn la. Zei ruangah a bia in pei van le vawlei le nika thlapa vialte ser cu. Ralca ti khat a khat la. Sinain minung a kan chiah cang le minung tuah khawhmi cu minung nih tuah hna seh a ti. Thlan lung zong a thawn lo. A fial hna. Martha nih Bawipa kan vuinak ni thum a luan cang le a thu la a nam la ti. Nan zumh ahcun khuaruahnak nan hmuh la ka ti lo mei. Han thlan khar cu an van thawn. Lazarus a thimi cu Minung nih nunter khawh a si lo. Jesuh nih a thi bakmi Lazarus, Lazarus ni thum an vui cangmi bak kha au ko. Lazarus, tho! A ti. A tho. Cucu minung nih kan tuah khawh lomi si. Minung tuah khawhmi a tuah phung lo. Kan tuah khawh lomi tuahpiak ah ra, ṭuanpiak ah ra. Kha lio khan pakhat pa nih phung a chimnak ah telh cu Lazarus tho ti loin tho ti selaw a dang thla nih itmi zong an tho viar la ti cu. Lazarus te a min theng in auh ti kha. Cucaah cun kha Jesuh vawlei cung a rat tikah minung nih kan tuah khawh lomi a kan ṭuanpiakmi ah pakhatnak minung nih fiang te kan khen khawh lomi Abraham zong nih a khen khawh lomi Moses le Job te hna zong nih Elijah zong nih an khen khawh lomi Pathian bak kha kan Pa Pathian kha minung sinah a van phuan. Nan biakmi Pathian sertu Pathian cu hi bantuk Pathian a si ti kha Jesuh bak nih a kan thanh a kan chimh. Cucaah cun Johan nih a van ṭialmi te ka van rel hmanh la ngai hmanh u. Ahohmanh nih Pathian cu an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa bel nih Pathian cu mi kha a hngalhter hna. Pakhatnak, Jesuh nih minung sinah a van kan tuahpiakmi cu amah a van thlahtu dawtu Pathian kha a kan hngalhter. Jesuh nih ti cu Johan a ngan panga, Johan a ngan pariat te hna van rel hmanh u. Kei cu ka pa nih a ka fialmi lawng ka chim. Ka pa nih a tuahmi lawng ka tuah. Ka pa hnatlakmi lawng ka chim i ka pa nih a ka fialmi rian le ka pa nih a ṭuanmi ka hmuhmi lawng ka ṭuan a ti cu. Cucaah Jesuh chimmi kha a pa chimmi, Jesuh tuahmi kha Pa Pathian nih a tuahmi si. Cu ahcun zeidah Pathian thinlung mi nih hngal hna seh ti a duh ti ahcun Jesuh bak nih kha a van tawi tein zei ruangah dah Jesuh nih thinghmui zawtnak a neimi pa khua chung zongah mi lakah chawh phung a si lomi thinghmui khua chung le mi lak an kal ahcun an hmur an i huh la le I'm unclean ka thiang lo ka thiang lo tiah an au la timi thinghmui pa Jesuh a fuh le pakhat pa tial ning le bang ahcun thinghmui zawtnak a neimi pa nih Jesuh a fuh ah khan a dang an zaam ti Jesuh nih zeitin ti hnga an ti an kaltak ti cu an zaam ti cun Jesuh sin a phan le Bawipa tu nih cun a zaam tak lo a ti. Hallelujah. Thinghmui pa a zaam tak bak lo. An van i neih le Bawipa saza na duh ahcun na ka thianter khawh a ti ah khan a dawi lo. A thiang tukmi Pathian a si nain tisa i a van langh tikah cun kha pa kha dawi lo. Duh hen ta a ti le thinghmui pa bak kha a tongh cu tongh phung lo a tongh cu khan thinghmui zawtnak a thiang. Cu nih cun Pathian kong zeidah atu zan ah a kan chim? Nan sualnak hi sen duk bang sen hmanh seh, sen eu bang sen hmanh seh, fihnung ṭei fiak si hmanh u. Jesuh nih hin an fih hna lo. Nan fuh nan panh ahcun an thianter ve hna la ti hi a kan cawnpiak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Pathian kong kan thanhmi si. Chim duhmi cu Pathian nih misual ngaihthiam an duh hna. Cohlan an timh hna. A fapa kha panh ko. Ti si. Jesuh nih biakinn kam i a cawnpiak hna lioah pa run zeimawzat nih pa he a sual liomi nu an tlaih. A mi pa an tlai lo. Zei ruang dah an tlaih lo thei ve hlah. A zaam daih maw si le a teh ma rang tuk thei hlah. Asilole nu hi an nehsawh tuk hna ruang dah pa cu an luatter thei hlah. Nu lawng an van hruai le Bawipa saza mah nu hi pa he an sual lio bak ah kan tlaih. Cawnpiaktu pa Moses phung ah cun lung i cheh i thah bak ding si. Nang zeitin dah na ti? An test an hneksak. Jesuh nih a kul le paka khat hmanh a let hna lo. Vawlei ah ca ṭial. Vawlei ca ṭialmi kha sakhar zei hme ṭial? Ka thei lo ee. Pa Lian, nangmah van kan chim. Nan theih ko cu. A ṭialmi ho hmanh nih an thei lo. Van Lian pa kan par he kiu bal tiah Falam i phung rak sim lio ah a pa ne hme te tiah a hal hna ti le singa si lo tiah. Ho hmanh nih kan hngal lo. An van hal nolh le a lu a van tun le Nanmah lakah ka sual bal lo a timi nih lung in chep hmasa seh a van ti. Vanchiat ngel cala kha ni i kha nu pa hi an sual lio a tlaitu kha nu he a rak sual cia lo te an si caw. Misual i dawh misual i kan hlei tlaih thul ve hna cu. An sual an van i thei ciammam le Jesuh bia cu power nei ko. E thing tangah e tikhur kam ah e khual tlawn pa e an ti le upat cem in an i zuk le ngakchia pa te tiang an i zuk viar. Tuzan hi nanmah kanmah cio zong hi lung i ai chep ding kan um lo. Kan i tluk dih. Mi a sawh chih ding kan um lo. Khan an zam dih khan. Jesuh nih cun mi nu kha zam selaw belo a zam lo a dir peng. Minu khoi sual an phawtu hna cu tah an um lo si kei zong sual kan phaw ve lo va sual ti hlah a ti. Tuzan caan nan nih zong nan sual bupi he Bawipa nan panh i Bawipa hmai nan dir ahcun aw Bawi Jesuh nih hin sual ngaihthiam an duh tuk hna. Pakhatnak Jesuh nih Pathian kong kan thanh. Cu kong chim hmanh cu tampi chim khawh si. Nanmah cu van i kawl te hmanh u. Jesuh nih pakhatnak ah zeidah kan chim? Kan hngalh khawh lomi a pa kong, a pa dawtnak, a pa lungput a kan chimh. Pakhatnak. Pahnihnak, Jesuh nih zeidah kan tuahpiak rih? Pahnihnak a kan tuahpiakmi. Kan buarmi nawlbia vialte kha Jesuh nih cun a tlam a tlinter dih le a zulh dih le Pa Pathian lung a kan tonpiak. A mak tuk. Jesuh cu mu a sual bal bak lo. Peter kuat khat a ngan pahnih a hme 22 zong ah khin va rel hmanh u. A sual bal lo. Johan zong nih a ti ko. Jesuh cu a sual bal lo. Peter he Johan he kum thum an zulh le a sualnak an hmu bal lo. Judah Iskariot a ralpa hmanh nih thisen thiang ka zuar ti a sualnak a hmu lo. A mak tuk. Pilate nupi hmanh nih mang tiang ah a manh Jesuh a sual lo zia hi. A van i bia ceih lai kha a mang na manh le bia van thlah hna. Kha miding pa kha maw zeiti hmanh in rak ti lai ci ti. Paul nih zeitin dah ti? Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Zei ruangah nawlbia vialte a zulh dih. A zulh dih kha amah Pathian fa a si khawhnak hnga a si lo. Minung vialte ka nai-awh in nawlbia hi zul dih ning law ka pa lungawi seh. Keimah thawngin ka pa hi mipi cungah a lungtling te seh. A ti kha duh. Cu ruangah zulh dih. Cu ruangah pei tlangcung cawnpiaknak ah Mathai a ngan panga a hme 27 ah 17 ah hitin ti cu hang ka zul u Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra. Nawlbia vialte tlinter awkah ka ra ti le a ti bantuk tein nawlbia vialte cu a tlinh tak le a zulh dih hi hiar le a pa lung kha a ton. Vei mu, nanmah nih khamhnak conak dingah Pathian lungton tim hlah u. A pa nih a van thlami a fapa nih nangmah aiawh le keimah aiawh in Pa Pathian lung a kan tonpiak cang. Hallelujah. Hi mana hin aw zapei bek bek i au phu dawh si cu. Aw kai lawm tuk bek phu reng pe si cu. Herh lo hmanh a pe nan zapei nan beng cu. Na fa le ka fa PhD an awn nakin hi bia hin zapei bek a phu deuh. Kan theih lo caah si biatak hi. A mak tuk. Cucaah cun khamhnak cu mu van zoh hmanh u. Jesuh nih Pathian lung a kan tonpiak caah khan Roma ngan panga hi tawi tein kan zoh la. A dihlak in kan zoh manh la lo. Roma ngan panga 12 in 20 tiang hi nanmah tein nan van rel te la. Kei tu nih cun 18 te 19 lawng ka van chok la le kha thawngṭha timi Khrih nih a kan tuahpiakmi kan zoh la. Keimah lawng ka rel lai 19 nak ah nan ka zulh te la. 18nak cucaah cun sualnak pakhat tuahmi nih a ti tikah hin Adam kha chim duhmi si cu. Mipa pakhat nih sualnak pakhat a tuahmi nih Mi vialte kha sual a phawt hna bantukin a ti cu. Adam pakhat sualnak ruangah dawh kan dihlak tein misual tiah sual phawt kan si cu. Khati a si bantuk khan a ti. Dinnak pakhat tuahmi nih a timi cu nangmah le keimah kan si lo, Jesuh. Jesuh nih dinnak a tuahmi nih khan mi vialte kha a luatter hna i nunnak a pek hna. Hallelujah. A va ṭha dah. Keimah dinnak a si lo. Jesuh Khrih dinnak tuahmi nih a zummi vialte cu zeidah kan pek? Luatnak, Satan sal in kan luat, sual sal in kan luat, kan neih bal lomi nunnak zong a kan pek chih. Cucu Khrih tuahpiakmi si. Khrih thawngin amah Jesuh bak nih hleikuanak tu cu van ka zul u zaangfahnak tein mipa pakhat nawl ngaih lo ruangah mi tampi kha misual i ser an si bantukin mipa pakhat nawl ngaih ruangah mi tampi cu miding ah ser an si lai. Adam nawl ngaih lo ruangah vawleicung mi vialte kha misual ah ser kan si taktak le kan sual reng cu. Cucaah cun Pathian cu a ṭaya tuk le Adam pakhat sual ruang i mi vialte misual i ser an si ahcun ka fapa Jesuh Khrih mipa pakhat thawng in khoi a ti le a van i lak le kaan hi mipa pakhat nawl ngaih ruangah a ti. Nangmah nawl ngaih ruang le keimah nawl ngaih ruang si maw? Si hlah. RCM pop nawl ngaih ruangah si lo. Bishop nawl ngaih ruang zong si lo. Nangmah le keimah nawl ngaih ruangah si lo. Jesuh Khrih nih Pa nawl a ngaih dih ruangah mi tampi cu miding ah ser an si lai. U le nau hna, khamhnak ding an nangmah le keimah tein kan ding kho lo. Pathian nih Jesuh thawng lawng in miding ah a kan ser khawh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi si. Pahnihnak Jesuh nih a kan tuahpi mi cu kha bak ka si. Nan tha chia hlah seh. Minung tampi cu Rom a ngan panga a hme 24 an relnak in anmah tein an hrin ṭhan. Mi a cheu cu Isaiah 53 an relnak in anmah tein an hrin ṭhan. A rak ṭha tuk Pathian bia cu. Kha pahnihnak Khrih nih kan aiawh in Pathian lung a kan tonpiak. Dingfel tein a nung. Tipil in thluka zongah a pa ai lawm tuk le ṭhuro bak a lu cungah a van a fu le vancung in aw a thang. Mah hihi ka fapa, ka lung a tling tukmi ka fapa a si, a ti. Mathai ngan 17 a hme panga zongah tlang cung i a muisam ai thlen lio ah khan Peter te pawl cu an khuaruahhar tuk. Bawipa, kan um thai la. Nangmah ca le Elijah ca le Moses ca thlam ka sak la ti a let lo Jesuh nih. Min mei tomara le an ṭih le an bawh lio ah min mei lak an aw an theih. Amah kha amah hi ka fapa, ka lung a ka tong taktak mi a si. Amah bia lawng ngai ko u a ti. Nawlbia herh ti lo, profet herh ti lo, amah ra cang kha a ti hna. Jesuh nih pa lung a ton. Pa lungtongtu Jesuh zum hmanh Jesuh thawngin amah lungtongmi an cang ve lai. Khamhnak kal dan. Pahnihnak. Cun pathumnak vailamtahnak ah asilole cross ah kan sualnak vialte kha ai lak, a phorh i a kalpi. Hang ka zul ta u, Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah kan sualnak kha ai lak, a phorh i a kalpi. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Johan ngan pakhat a hme 29 ah Jesuh tipil a pek cang. Tlang cungah Johan le a zultu pawl an ṭhu, an dir. Pi lei khin Jesuh a ra. Johan nih a sawhpiak hna. Zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian tufa khi. Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Vawlei sualnak a kalpitu, kan sualnak kalpitu. Hla 139 kan sak thawn kha, zohhmanh u, sualnak a kalpitu khi thihnak Kalvari tlang cungah tiah kan sak kha. Hi hla lak hi aw ṭha te ruah cun ṭah phu dawh si cu. Vailamtahnak zoh tikah a thing zong hlah. Vailamtahnak ah an tarmi Jesuh nih khan aw vawlei sualnak vialte Adam thawk in hmailei na tu na fa vawlei cung a chuak dingmi vialte hna sualnak tiang kip in vawlei cung i a tlung te dingmi sualnak vialte hi a kalpi a phurh dih cang. Bible ca kan van rel rih la. Peter kuat khat a ngan pahnih a hme 24 kha van rel lai. Van ngai ta hmanh u. Peter kuat khat a ngan pahnih a hme 24 ah cun Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah kan thi cang i dinnak ah kan nung cang. Misual kan si ti lo, miding ah kan can hi kanmah pumpak kan din ruang a si lo. Jesuh nih vailamtahnak ah kan sualnak a kalpi a phorh caah a si. Cucu Pathian mithmuh ah minung mithmuh a si lo. Khamhnak cu Pathian sin in rami si. Cu Pathian nih cun vailam ah hin a fapa nih vawlei sualnak a kalpi ti hi a fialmi a si le a tuahtermi a si le a hmuhmi a si. Pathian hmuh ning in hmu hmanh hmakhat lo te na hrin ṭhan la. Khamh na co la. Kan sualnak vialte cross ah Khrih nih ai lak a kalpi. Johan zong nih zeiti? Johan kuat khat a ngan pathum a hme panga ah mi fapa a va langh cu minung sualnak lakpiak ah a si. Cucaah cross ah Jesuh nih mi vialte nangmah le keimah sualnak zong i telin vailamtahnak ah khan a kalpi. Kannih Jentail mi caah cun a hngalh a har deuh. Judah mi caah cun a olte. Cucaah khi pate kha a nu nan siang te ko la lo maw ka herh. A ngamh la maw? Lehtuah in kan van chim ta la tawi tein drama bantukin ngai ta u a chim in ka chim la khan kan piah te la. Ve sakhar nang kha ve tlangbawi ni si te la mu. Kei hi Jesuh ani khi tu tu ah ka canter te le angki sin te mi kan fapa te khi kha ngai ta hmanh u. Leviticus 14 ah khan Pathian nih zeitin dah a ti hna ti ahcun mi pakhat nih a sual sual tik i a sual a van i hngalh tikah sual ngaihthiamnak a duh ahcun hitin a tuah la dotla maheh kha a lak la le tlangbawi umnak ah a va kal la a ti. Chim duhmi cu Jerusalem biakinn pi khan mithlam ah cuanter ko. A va kal pi la le cu tikah tlangbawi pa sinah khan a va phan la le tlangbawi pa nih bia rak hal la. Raithawi a phunphun um cu aw lunglawmh raithawinak sual raithawinak hei ti bantuk phunphun kha um ko. Cu tikah cu a hal la nang zeiti thla na rat a ti tikah misual pa nih khan tlangbawi pa sualnak ka tuah le tu hi ka van i thei le sual ngaihthiam ka hmuh khawh nakhnga nangmah sinah raithawi dingah ka ra a ti la ti. Tlangbawi nih khan ka pa kha zeidah na sual ti hal la lo, zeidah na palh ti hal la lo. A sualnak ka sual a ti cang. A sualnak a phuanter la lo, ka sual a ti cang. Nain tlangbawi pa nih khan simo aw na sual an chawngtu ding, na sual an lakpiaktu ding, na sual an phorhpiaktu dingah saṭil nai ken maw ti la. Khi meheh te asilole tuu te kai ken ko a ti la. Tlangbawi pa nih khan ai kenmi tuu te kha meheh te kha a chek la le a mit a fak maw, a ha a beuh maw, a hnakhaw a teuh maw, a ke a kiak maw, a mei a bul maw, a thak pherh maw ti kha a zoh dih la. I without blemish, soisel bo, soisel awk um lo ahcun e na tuu te na meheh te hi ka cohlan Bawipa hmai ah. Asine le meheh lucung asilole tuu lucung ah hin na kut te van chuang ne a ti la le tlangbawipa hmai bak ah misual pa nih tuu lu cungah a kut a chuan lai. Kha thlu khan tuu kha a hngawng an ah la le an thah la le biakṭheng cungah a thi kha a ki ah an neh la le a sa kha an khangh la. Cun mipa kha Pathian nih vancung Pathian nih a sualnak a ngaihthiam la. Khati khan tuu le meheh dotla nih hin an sualnak an rak kalpi le an chawn tawn hna. Cucaah cun Johan nih zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu Pathian tufa khi a ti tikah an rak tuah lengmang mi si kaw an rak theih tuk cu. Kha zaangfahnak tein sakhar hong ra ta tla anih hi tla tlangbawi kha pate hong anih hi tute sala kha hi kan hong hi kan hmu deuh hna seh hi kan tlangbawi pa dir la atu ka chimmi kha van theih dih ko kha mu khan na rak dir la le hika cun sira hika khin kan hong lak hi. What is your name? Isaac. Isaac. Eh, Isaac. Ha. Ha kun. Ha tu ni si cang oh Isaac na si ti lo. Zuar no mo Isaac. Zuar alem be. Ha. Kan kal la le rak ka hal te la cu. Hong ka zul. Lampi ah khan a ka hal. Ka van hrel ca dui rih. Lampi ah khan a ka hal Isaac ka fapa nih ka pa zeitlak kan ti la ka fa na pa nih sualnak ka tuah le sual ngaihthiam ka si lo i ahcun ve ah pa pakhat ke ṭhit lak hoi pa te pakhat hong rih seh ho dek ngakchia mah bantuk he amah seh ra ve ani hi tu sala a Isaac hi tu sala ani hi ka fa my son sila a ka hal oh amah nih fa deuh ti nang tu ni si ṭhan la oh zavi bau ten um kha ani hi ka fapa sala lampi hi tu te cu ka ṭhit cu Isaac kha ka hruaiter cu ka pa zeithla kan ti la ti le ka fa ka sual le mu ka sual ngaihthiam ka si lo ahcun na pa hi Pathian nih dan a ka tat la cucaah sual raithawi kan kal la nang zong kum 12 na si cang le na sual tikah tihin na tuah ve te la na cawn dingah hi kan duh Pathian nih kum 12 an si ṭhit hau ti caah Jerusalem kan kal lak kan kal le zan kan riak zing lei ah cun kan pa fa kan kal khe nih tu kha kan kal hong ka zulh kan nok ci ka te na dir la mu kun kha hi ka na kan chot lak hi Isaac nang kin dir oh kha kan kal chau bia kha zeiti thla na rat Zeiti thla na rat Tlangbawi pa sualnak ka tuah i sual ngaihthiam ka hmuh khawh nakhnga ding caah raithawi ah ka ra. Cuti seh cun na sualnak a kalpitu ding, na sual a phurtu ding, raithawi dingmi tuu na van i kenmi um maw? Kai ken ko hi ka tute cu hi si. Khoi na tu do tla si maw si lo? Zoh lai. Si na tu hi kan cohlan piak i. Ha nan thei ko lo ma na tu ka cohlan ati. Soisel bo si ka leh kha ti cun na kut van chuang ti. Nangmah suang hlah lo keimah nih nang nih sual cu cu. Kha na kut van chuang ka ti ko na sual an chuang tu ding tu cung na kut. Cuti si cun na sualnak a kalpitu ding na sualnak an chawngtu ding tu lu cungah tu cungah na kut na chuan lai i na sualnak vialte kha tu nih a phurh dih la. Kha na sualnak vialte cu tu cungah van chuang cang. Ha ka kut ka chuan nan hmu ko lo ma? Kei ka sualnak kha tu ka chawng ko ne. Bawipa hmai le tlang Bawipa hmai ah ka chawng ko ne ti ai ah tu lu cungah ka kut ka chuan. Sual man cu zeiti kha thihnak raithawinak ah thah hau. Tute cu tlangbawipa he kan van thah le a thi cang. Kha va kal cang kai lawm tuk ai cang e a thiam ning cu khan a vang thi kha khan a thisen kha biakṭheng si seh law biakṭheng a ki pali a nei four horns biakṭheng ki khan a thi kha kan leh kha tikah cun a sa khan khangh dih khan ka sual kha Bawipa Pathian nih tu nih a ka chawn cang caah meheh nih a ka chawn cang caah ka thiang dih cang kha bantuk ka si vailamtahnak cross ah Jesuh kha a tak lawng na kan lo pui Pathian mithmuh ah na sual nai hmuh lo bantukin vawlei sualnak vialte kan hmu lo nain Bawipa nih a hmuh kha vialte kha a kalpi le vailamtahnak cungah a kan thihpiak dih cang. Cucaah cun Jesuh Khrih nih kan sualnak ai lak a phorh i a kalpi. Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Cun pathumnak eh palinak zeidah kan tuahpiak rih? Vailamtahnak cungah kan sual a phorh caah khan kanmah ruangah misual ah a cang. Jesus became sin on behalf on us on the cross. Vailamtahnak cung bak ah Jesuh kha sual ah dawh can cu. Korin kuat nih a ngan panga a hme 21 ka rel la van bai ha te hmanh u. An bawmh tuk hna la. Khi Korin kuat nih a ngan panga a hme 21 kan rel la. Van ka zul u. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Hihi hi hrilhfiah phun in a leh a si lo. A Greek holh ning zong si lo, Mirang holh ning zong si lo, Kawl holh ning zong si lo. A ningcang taktak cu hitihin a si, van ngai hmanh u. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih kanmah ruangah sual ah a canter i cuticun Khrih chung i kan um ahcun Pathian dinnak hi kan co la. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pekpiak ko seh. U le nau hna, vailamtahnak cungah mu Jesuh kha kan sual a phorh lawng si lo. Pathian nih sual bak ah a van canter cu. Phundang a chim ahcun misual bak ah a van canter cu. Zasar leh ning ahcun nu nga doh a tuai cang. Khrit do ku phayak ah thaura phayak ah a pit ta phit se ro mu i. Hebru ta kha khati zong khan zasan nih a leh. Zasan leh ning ahcun kanmah ruangah Pathian nih Jesuh Khrih cu misual ah a canter. Cu ruangah cun Jesuh Khrih kha vailamtahnak cung bak ah misual ah bang cang cu. Kha ruangah a pa nih a kaltak cu. Zing lei pakua in 12 karlak kha chun ceu a si le mi nih he Jesuh an volhpamh, an hauh, an nehsawh, kut chuan tu, an lei an chak. Mesiah ka si le ti lo maw? I khamh nget. Khan te kan in zumh la an ti. Ai khamh lo. Zia ai khamh lo. Nangmah le keimah khamh a kan duh ruangah. Ai khamh kho tuk hen ta. Keimah zaṭhio le bang sining siseh ka ti la le vailam tung kha ka phawi la le vanlawng ah ka canter la le pilot a cal ah ka va suk hmasa la. An tlangbawi te pawl kha ka thiam viar hna la. Rom ralkap pawl utlak ah ka canter hna la. Bawipa nih tuah lo. Nangmah le keimah kham a kan duh caah tangah ṭum lo, vancung ah zuang lo, holh lo. 12 a vang phak bakin misual ah a vang cang. A pa nih a chuahtak, Pathian cu thiang tu, sual ah Pathian khuasak phung a si lo. Cu ruangah a pa zungzal a umpitu nih a chuahtak tikah khan a celh ti lo le Jesuh nih cun mu a pa Pathian he nazi pathum i ṭhen hmanh he celh lo. Nang le kei vial Pathian lo in kum zeizat dah na nun cang? Thiang Thlarau co loin zeizat dah vawlei caan na hman cang? Bawipa Jesuh Pathian kong hal cemtu nih cun nazi pathum te a pa nih a van telpi lo hmanh kha a celh lo. Cu ruang a au kha. Mathai 27 46 ah Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ka Pathian, ka Pathian, zeicah dah na ka kaltak? Ziah kaltak? Sual ah pei a can cu. Kanmah ruangah misual si cang ai. Sual tum bantuk a cang. Cu ruangah a pa nih chuahtak. Ziah pa Pathian a fapa chuahtak? A fapa a van chuahtak nak thawng khan nang le kei a fapa ah a kan cohlan te nak hnga Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ruangah pei a tawinak tein ka kal hi. Cu ruangah pei aw Jesuh kha tuan tuk ah a thihnak a si cu. Mifir hna hlan ah a thi. Vailamtah ngan fahnak ruangah a thih tuan a si lo. Sual man thihnak leiba a kan champiak caah a si. Kanmah ruangah a thi. Cu ruangah mifir hna pahnih hlan ah a thi le a thih lai te zeiti ai lim cang a ti le a cat. Ziah a thih? Kanmah ruangah misual ah a cang le Pathian nih dan a tan. Thihnak a tuar. Zo Arimathea Joseph va kal le Pilate keimah nih kai vui la ti. A thi cang maw? A ti. Thi cang. A lau Pilate. Mifir pahnih an thi kho lo rih in an ngal pacar thingtan in an tuk hna. Culo ahcun an thaw an dawp peng la le an ruh a kiah lo ahcun an thaw an dawp peng la le nithum hna nili hna an nung ai la an ti. Cu ruangah an ngal pacar an tuk hna. An thaw an dawp khawh lo hnu cang cun mirang holh cun suffocation, suffocation. An thaw an dawp kho ti lo le an thi. Jesuh cu ngal pacar tuk a hau lo. Egypt ram i tuu meheh an thah lio ah khan an ruh pakhat hmanh nan khiak hna la lo a rak ti. Vailamtahnak cung Jesuh zong a ruh pakhat hmanh a kiak lo. A thi. A hnak an chunh a thi tak man ti. Ti le thi a chuak. A thi ko an ti le an vui kha. Mifir pahnih an thi rih lo. Ziah tuan tuk a thi. Palinak tu kan chim duhmi cu kanmah ruangah misual ah a can caah kanmah caah a thi. Jesuh nih zeidah kan ṭuanpiak? Kanmah ruangah misual ah cang. Cun Khrih nih kan aiawh bak in thihnak kha a tuar le a thi. Thawngṭha cu hi dawh si cu ngai hmanh u. Minung tampi nih thawngṭha kan thei rua nan ti nan thei tawn lo. Laitlang zong an thei lo, Karen zong nih an thei lo. Kanmah hlan i Khrihfa cangmi nih ka hal hna, Karen pastor tampi an hngal lo. What is the gospel? An hngal lo. Laitlang pastor Reverend Pension la lai le bang na cun ka hal hna la thei lo le ing puang le a member pawl sik na mah hmanh man an thei lo hi chan chan kan in cawnpiak hna i ti ka pa nangmah van chim ne kan ti le thawngṭha cu eh ti cu Mathai Mark Luke Johan ta eh ti cu a si lo khamhnak thawngṭha cu si lo mi thihnak kong mi hell tlaknak kong hna thawngṭha si bal lo Luke chung ai ṭial cu mirum pa hna hell tlak kha thawngṭha si ṭung lo thawngṭha cu ngai hmanh u Khrih nih zeidah kan tuahpiak kan sual a kan phurhpiak i kanmah ai ah misual i a can lawng si loin kanmah ca bak ah kan sualnak kha a kan thihpiak sual man thihnak a kan liampiak cucaah cun Korin kuat khat a ngan hlei nga a hme pathum pali ka rel la hi cu nautat lo tein aho hmanh vei ah keimah 75 hmanh nih dawh ka rel la ka au cu nan nih kum lo tete nan chuah duh lo nan au duh lomi hi ai dawh lem lo dawh hang ka zul nautat hlah u ka rak hmuhmi kha nan nih kan pek chin hna i cucu a biapi ngaingaimi a si cucu zeidah a si tiah Cathiang chungah a rak i ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi. Cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah ai ṭial rih bantukin an vui i nithumnak ni ah thawhter a si. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thawngṭha cu hi dawh a si cu. Paul nih zei a ti a cunglei ka van rel hmanh lah ngai hmanh u. Atu cu ka u le ka nau hna, nannih kan chimhmi hna thawngṭha kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Cucu nannih nan rak cohlan cangmi thawngṭha, nan zumhnak, nan bunhnak thawngṭha kha a si i cu nih cun khamhnak kha an pek hna. Thawngṭha cu kan chimh hna ning khan fek tein nan i tlaih ko lo maw? Nan i tlaih lo ahcun nan lungthlennak cu pakpalawng a si ko hnga. Laimi lungthlennak hi pakpalawng a simi tam tuk. Thawngṭha ruang lungthlen a si lo. Veimi tiang thawngṭha gospel, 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 gospel tiah four times a nolh hi. Cu thawngṭha nan thei in khamh nan si a ti cu. Thawngṭha thei lo i khamh um bal lo. Kan ram nih hin thawngṭha a hal tuk. Zei ruangah tampi nih thawngṭha kan thei lo. Thawngṭha lo i khamhnak ka co ti cu ṭih a nung tuk. Thawngṭha cu zeidah a si? A tangah van chimh hna cu. Cucu a biapi ngai ngaimi a si. A ti aw Paul bak nih. Cucu zeidah a si? Scripture Cathiang nih a phuan bantuk tein Jesuh Khrih cu vailamtahnak cungah a thi. Thi taktak. Zei ruangah? Kan sual ruangah. Kan sual ruangah thi. Cun Cathiang nih a chim bantukin nithum hnu ah thlan in a tho ṭhan. Khatiang lawng cu ai za lo Paul nih a tanglei kan rel ahcun zultu hna sinah ai lang. Cun Peter sinah ai lang. Cun zei ah minung zang reng lo sin zongah ai lang. Cun James sin zongah ai lang. Cun zultu hna sinah ai lang. Pariatnak ah a donghnak ah keimah pa sin zongah ai lang ve. An phum thlan ah ti a telh. Ai langh an hmuh ti a telh. Manifest ai tuah ti telh. Zei ruangah? Khakha cu a thi taktak ti evidence caah an vui ti a telhnak a si. Hmun dang kan zoh tikah an vui, an hmuh ti ka chim lem ti lo. Zi an hmuh ai langh ti a chim. Keimah sin zong ai phuang, zim sin zong ai phuang, zi a ti. A tho ṭhan taktak ko ti langhnak dingah. Cucaah thawngṭha cu a tawinak te kan chim ahcun Korin kuat khat a ngan 13 a hme pathum pali hi sentence pakhat i kan chim ahcun ho hmanh nih zaangfahnak tein nautat lo tein ka zul hram u. Thawngṭha cu hihi a si. Khrih cu kan sualnak caah vailam cungah a thi i a tho ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha ka dawh khamhnak thawngṭha, biatak thawngṭha kan timi si cu. The gospel of salvation. Khamhnak thawngṭha kan timi cu nangmah le keimah misual kan caah Khrih a thi, thi thai selo belo, a thi thai lo. Ni thum hnu ah thlan in a pa nih a thawhter. Cucu thawngṭha, cucu kan chim ah power a um. Cucu mi nih an theih i an zumh bak ahcun khamhnak an co. Hallelujah. Tuzan caan ah khamh co nan duh maw? Khamhnak thawngṭha cucu si. Khan a tanglei te ah kan van kal rih la. Khan Pathian vailamtahnak cung kan zoh tikah Khrih nih hin thla zong a rak kan campiak cu. Thla a cam la a thattu hna amah a nehsawhtu hna caah khan ka pa zei kan tuah ti an hngal lo. An sualnak ngaithiam hna. Ka fale ka naule hna Pathian dawtnak ruat hmanh u. Amah a nehsawhtu, a zomhtaihtu, a hauhtu, kutchu a tuhtu, lei a chak hnawhtu ka dawh. Vailam i a thattu Rom ralkap tiang kan dawh. Ka pa zei an tuah ti an hngal lo. An sualnak ngaithiam hna ti cu. Kha bia a theimi vailamtahnak ralkap mifir pahnih ka van zoh hna hmanh. Pakhat cu aw Jesuh bia nih a lung a thlen. Pakhat cu a zeihmanh a poi lo. Thawngṭha kan chim tik zong a si tawn. Mi a cheu te an zei te poi lo. Sihmanhsehlaw mi a cheu cu khamhnak an co lengmang ko. Pakhat pa nih cun Jesuh thlacamnak a theihmi kha zei rel lo. Messiah ka si na ti ah i khamh ngat kanmah zong kan khamh ca te. A hawipa cu a lung ai thleng cang le a duh lo. Ka dua na thih lai tiang zong ah maw Pathian hi na ṭih lo. Nang le kei cu kan sual ruangah pei biaceihnak kan si cu. Kan sual ning tein biaceih kan si hi. Anih cu sualnak zeihmanh a tuah lo. Mifir hmanh nih Jesuh cu sualnak a tuah lomi a si hi an hngalh. Khatiang lawng chim sel a za lo. Jesuh le a van i mer le Bawipa, na pennak ram na luh tikah kei zong ka philh hlah. A pum ai pe. Jesuh nih nai um nai um i na thih lai ah na hei kau. Ka duh lo a ti lo. Zeiti biangai te kan chimh. Biangai te kan chimh. Tuchun ah paradis ah keimah he na leng ṭi la. Jesuh kam va ve an um nain pakhat cu hell ah a tla, pakhat van ah a kai. Biakinn ah kan i pum cio cio le thawngṭha kan chim. A cheu ca cun thawngṭha man na nei lo. Hell ah an tla te ko lai. Cu chim cu nuam lo um ko seh. A cheu tu nih cun Jesuh ah an i mer le Bawipa an panh le khamhnak an co ko. An co. Vailamtahnak sung lawng Jesuh nih thla kan campiak lo. A thih i a thawh ṭhan hnu ah vancung a kai hnu zong ah hin Hebrew a ngan pasarih a hme 24 25 kan rel ahcun na ca le ka caah khamhnak hmuh duh ah Jesuh a patmi paoh caah tlangbawi dirhmun in thla a kan campiak rih. A mak tuk. Ha, van rel hmanh la van ngai hmanh u. Hebrew ngan pasarih a hme 24. Sihmanhsehlaw Jesuh cu zungzal in a nungmi a si caah zungzal in tlangbawi a si. Cucaah cun amah thawngin Pathian a fuhmi hna paoh cu Pathian cu aw direct in fuh hlah. A fapa Jesuh i fuh lawngah a leh khan. Hebrew caṭialtu nih zeiti? Cucaah amah thawngin Pathian a fuh mi hna paoh cu a ti. A khamh khawh zungzal ko hna. Zeicahtiah zungzal in a nun caah Pathian kha a nawlpiak khawh zungzal hna. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nangmah thlacam thiamnak in an khamh la lo. Na duh ning paoh chim ko Jesuh na panh paoh ahcun na bia ai dawh lo zong ah poi lo. Amah Jesuh nih nangmah le keimah khamh kan si nakhnga amah thawngin Pathian kan panh si ahcun amah Jesuh bak nih Pa a kan nawlpiak le ai ready ko hi. Khamh nangmah khamh ding ai ready. Na panh lai maw? Na panh la maw nangmah nawl? Nangmah thu. Cucan Jesuh nih vailam cung zong in amah a nehsawhtu hna ca man ah thla a cam. Ziah nang le kei Jesuh chiat hna kan serh bal ṭung lo. Kanmah sual tein pei kan sual ko cu. Hiti tuah ahcun khana sinah khan cun kan sual lo tuk rih ti ko khi a lo. Nain misual cu kan si. Phang hlah! Jesuh nih vailam cung i amah a tihramtu hna thla cam bantuk khan amah a Pathian kha Jesuh thawng in a panhmi paoh cu khamh kan co nakhnga Pa sinah thlacam piak ding in ready in a kan hngah ko. A min thangṭhat si ko seh. Cun a donghnak lei ah a kan thihpiak ti kan chim cang kha. Kan sual leiba vialte a kan champiak. A mak tuk. Sual leiba kan nei. Sual man cu zei kan ti? Roma kan peruk 23. Thihnak. A sualmi thlarau cu a thi lai. Ezekiel 18 a hme pali. Sual cu Pathian nih dantat lo um bal lo. Cucaah cun sual cu hrulh a nei lo. Thlaici kan tuhmi cu a hrulh tawn, a keu tawn lo. Sual cu nangmah nih na philh zongah vancung ah um le Pathian nih a philh lo. Cu sual leiba kan neihmi bak cu vawlei cung i ṭih a nung bikmi cu sual leiba a si. Cozah leiba kan neihmi hi si lo. Midang sin i leiba kan neihmi si lo. Pathian sin i leiba kan neihmi thihnak leiba, sual leiba ṭih nung bik. Cu kan leiba vialte cu vailamtahnak cross in Jesuh nih a kan champiak cang. A min thangṭhat si ko seh. A thih lai ah leiba vialte cu cham cang a si cah khan ai lak ai lak le Johan 19 30 ah zeiti it is finished a ti. Ai lim cang a ti. Mirang holh cun uat thum. Lai holh zong in ai lim cang uat thum. Kawl holh cun a hmuhpi bi uat li. Greek holh ah cun uat khat te lawng a si. Hang ka zul u te telestai ti u. Chim rih u. Eh ha te telestai. Te telestai ti cu Greek holh si le Mirang holh cun paid in full. A cham dih cang ti ka si. Thawngṭha kan sual leiba vialte hi cross cungin Jesuh Khrih nih a kan champiak dih cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Eh. Ha. Kan nih Baptist cu zapei beng te hna kan ṭih so au hna he hallelujah ti hna he nan mawh lo kan sawi bak hna lo hi ruang kham lo nan um hlei hna la lo. Atu ka chimmi pawl hi Pentecostal deuh le evangelical a ṭhawng mi pawl chim an zapen bek la le fifik hna an tum la. Philippi nih Sama run pen a kan pumhpi nak Reverend Than Tu he kan vai pumh lio i an pastor pa nih Satan kong a chim le an view fifik hna an tum. Cucu Baptist an si. Green Hill Christian Baptist Church. Baptist Congregation bu an si. An au. Pastor pa kha pe rih ma hlah ti hna an au cung lei in. Mihrut in si lo, mirum, doctor, engineer, company pa sin pawl. A kan mah Laimi pawl hi to zei huaha lo ah salelal te chah lingleng tete hin nan ṭhu si cu. Kha lawmh tuk ding si. Van ngai u. Kolosa a ngan pahnih a hme hleilinak rel ta hmanh la. Vanlam a kan dawntu kan sual leiba ṭialnak ca kong Paul nih a chimmi cu a ṭha tuk hringhran. Kolosa a ngan pahnih a hme hleili ka rel hmanh la ka zul u. Kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte hna he khan a hrawh dih cang i vailamtahnak cung i ai khenh chihnak thawng khan kanmah dawntu si ti lo ding in a hlawn. Kan leiba ṭialnak ca kha vanlam a kan dawntu si ti lo ding in vailamtahnak cung i a thihnak thawng khan kan leiba ṭialnak ca kha paid in full tetelestai a hlawt a lim dih cang. Sual leiba na ngeihmi kha ka ngeihmi kha Jesuh nih vailamtahnak cungah a kan champiak dih cang. Leiba kan nei ti lo, sual leiba. Amah belte na theih lo na zumh lo cun zeiti ṭha. Tawinak tein vang kal rih si. Bianabia nan lungpemnak ah bianabia in ka chim la. Halkha kan um lio ah U Thang Bik mirum pa tangka thong sawm nga ka bat. Cu lio thong sawm nga cu atu ting sawm nga tluk si. Leiba ka bat. Chamnak ka nei ti lo le ka lung a dok le India ah kuli ka lek. Ka va zaw lam ka co. Ka zaw rai nih a ka fanh. Thlariat ka rau. Ka der dih. Kan kan chungpa Ciawngsa ṭuan mi nih a ka zoh le Lian Lian pa va tlung. Na thi sual la. Tlunnak kan pek la ti le phaisa ka ron. Ka hong tlung. Thlantlang ka phak ah hin fangkhat lawng a tang. Zan ka it le thaizing ah kan nu le ka fale ton lai kai ngai tuk nain kai hilh kho lo. Leiba na cham lo ahcun a rau tuk cang le Thangbik nih police zungah palik zungah an ṭain ahcun na lo la ti le kai nuam bak lo. RTC citnak zong ka nei lo ka ken ka kal. Ti ṭa ah sabuti ka ei le fangkhat te ka liam. Sapherh te an ti le ka duh nain kai cah ngam lo. Ka ken ka kal. Nitla hlan ah Halkha ka vang lu ni tla rih lo. Ka kal le hitin hi Halkha lampi cu tikhin Pirota a kalmi lampi um le khan pakhat cu hika na pen le lampi cu ti khin a va lan. Hika hin U Thang Bik inn cu si. Hika hin Surkhuapa inn, hika hin Doctor Hoi Sang inn, hika hin UPC biakinn, hika hin sizung lei ah a kalmi lamte a um le hika khan pumpelh te a um le cho tereng bak an tikhin a kai le kan inn kar keimah ka umnak inn kar le UPC biakinn kar in a chuak. Tuan nawn ah ka pha le hi kai lam ding tein ka kal ngam lo. Zei ruangah Thangbik te inn hmai kal ka ṭih. Inn leng hna a rak ṭhut ahcun a ka zuan hnawh colh la le leiba hang ka cawh la le ka cham lo le palik ah a ka report la ti ka phang le ka kal ngam bak lo. Ka tha di tuk nain Thangbik ka ṭih tuk nak ah hi ka sizung lei lam khan ka kal le ka le cho tereng in ka kai. Nazi paruk hrawng si lal kha cu vang mui deng mang. Kan inn kal lam te cun cherry lam ah cun ka vang chuak le kan nu kha inn leng ah um le ai zia cu ka cun na tlun hi tluk cho i lam phei na hon lo minung minung dang ma lam na chimh na ti ka ṭih tuk holh holh ati a khuaruahhar ka vang kal inn chuak cun ka vang lut na pa tlung ati le inn kan van on le ka fale nih an van ka dum ka hmai chia Ka tha ba. Ka fale cu ka kam an ṭhu. Kan nu nih cun a ziah hme lam phei um na ko i lam cho i thi deng i na hon e a der zong na der viar ati ve aw Mizoram i kuli ka lek mi kha pakhat hmanh an ka hlen rai nih ka fanh le ka zaw le zahip nih tangka a ka ṭhenh le pe ka hung tlun cu Thangbik tein hmai ka pal ngam lo le si ko ati na daithlang tuk te na umnak pei kan hngal lo cu biacah kan in duh nain khoi khua na um zong kan hngal lo te leiba kan nei ti lo ah leiba kan nei ti lo eh oh ziah zeitin na um lo ka ra khan hei oh Thlantlang kan sin i a rak ummi tanghra cawngmi van ung kha oh pha kan ah a kal le choh a poh le tingriat A hong tlung le kan inn ah nihnih a caam le u ṭhio cu ka zaang a fak tuk a ti le thong sawm sarih bak a kan chiah ta. Thangbik leiba cu van cham law ka u ṭhio cu ca u a ti le Thangbik leiba kan nei ti lo. Kan cham viar cang. Na rak thei lo kan in that lo lei a si cu. Atu thong kul a kan ṭhian mi hmanh kan hmang thlu rih lo a ti le ka thilrit vialte a tla. Kai lawm tu lakphak ti le changreu te kai din a tuan rih sawk ka ti kai kholh angkerang te ka vai ai tahrolhnak te kai hrolh thlalang kai bi le ka sam kai hriat ziah me zei hme na ti la zan ri ei to ko cu la hi ti le u thang bik te ka va chawn hna la ka ṭih ti maw Leiba ka nei ti lo sa ka ṭih ti lo. Ka va kal le U Thang Bik te cu U Bik a lang bak khan ka va nau hna aw. Nan dam maw? Kan dam ko e hong le kan kut kan van i tlai ko cu te. Zei ruang ah thlah nin a ka kal ngam? Ka leiba pei an ka champiak cang cu. Leiba pei ka neih ti lo cu. Tuzaan caan ah zei ruang dah minung tampi nih Pathian panh nan duh lo. Jesuh Khrih panh nan duh lo. Nan leiba vialte an champiak cangmi hna nan theih lo ruangah pei a si ko cu. Nan sual leiba vialte Khrih nih vailamtahnak cross ah a kan champiak dih cang le van kai a kan dawntu sual leiba kha Jesuh nih a lim cang caah ai lim cang tiah a au. Hallelujah. Sual leiba kan nei ti lo. Cucu khamhnak thawngṭha tuzan nih kan chimmi a si. Tuzan hi zan dang hna kan ami kan tlawm. A poi lo. Graduation ah a kalmi nan tam. Khualtlawngmi hmanh keimah theihmi dawng thum nan si. Sihmanhsehleh hi zat nan chuak la ti hmanh ka zum lo. Hi zat nan ra kho. Kai lawm tuk. Cucaah alakan Pathian bia ngaihter kan siang hna lo. Kei i biatak tein hlawp tlo tak i ka hei chim. Cu i a dongh lei i Khrih panh ding i kan sawm hna lo ahcun ka Pathian sinah mawh ka phur lai. Alak i kirter kan siang hna lo. Cucaah tuzan caan ah zaangfahnak tein Khrihfa upa zong pastor zong nih ka ruat thiam u. Nan bu phung ka buar lai ka ngai thiam u. A zeiti si khom ah hla 222 piano um lo zongah guitar he zong nan duh le kan ka lawng zong kan sak lai. Kan dir la. Dir buin kha hla kan sa la le oh tuzan cara hi maw Khrih nih a ka tuahpiak mi si. Jesuh nih maw Pathian lung a ka tonpiak. Jesuh nih maw ka sualnak vialte a phorh a kalpi dih cang. Jesuh Khrih maw keimah ruangah misual a si le ka ai aw a thih ko ne. Jesuh nih maw ka sual leiba cham dih cang. Jesuh nih maw vancung zong na tu a ka hngah le ka pa a panhmi keimah hmangin ka pa a panhmi paoh cu thlan campiak hna lai tiah Baibal nih na kan cawnpiak. Khoi Pathian sin kal ka duh. Jesuh hmangin Pathian ka panh la. A timi cu hi hla kan sak lio ah zaangfahnak tein hmai ah ra u law thla kan cam ṭi hna la. Kan pum kan i pe ṭi hna la. Cucu Bawipa nih a duhmi a si. Bawipa nih tuah hna seh ti duhmi a si. Cucaah cun Paul nih a sawm hna. Zeiti thlati Korin cakuat ah kanmah nih kan in sawm hna hi Pathian nih a sawm hna a si. Pathian he i rem ko u tiah kan in sawm hna a ti. Paul nih a tanglei a ti rih. Khamhnak caan cu atu caan hi si. Khamhnak hmuh ni cu nihin ni hi si a ti caah tuzan hi khamh a comi hna rih lomi hna ka fale nan um le nan thinphang hlah seh. Khamhnak kan co ni si dingin Bawipa nih thlaw kan chuah ko seh. Kha kan dir lai hla kan sa la. Hla kan sak lio ah a dih in ka ti lo hi. Hla kan sak lio a rau law Jesuh Khrih ka bawi le ka khamh tuk ka panh bak lai. Hi tuk Pathian ṭhat hi. Jesuh dawtnak hi tiah mi paoh kha hla 222 maw a tlau i a bami ra kir tuah tukhal ṭha nih cun an lem lengmang ko ti kha hi kan fale zong nih an tar manh lo si len eh an tar manh Zahnih le 22 kha. Oh. Okay. Oh. Tukhal ṭha nih cun an lem lengmang ko. Kham awk an kawl, then awk an Rau lo tein a sin a ra kir tuah. Nem tein an auh thin fual in an nawl. Nem tein an auh thin fual in an nawl. Tuukhal ṭha an auh nak kha ngai tuah. Nem tein an auh thin fual in an nawl. Dawtnak in ka sin ra tuah ti. An hngah ko rih zeicah na thi lai? Saupi turun chung in tlau cang hmanh law, a nunnak thi a nunnak thi nangmah kha Khuaruahhar dawtnak khuaruahhar dawtnak chim khawhmi cu nem tein an au. nonak kha ngai tuah. Tuukhal ṭha nonak kha ngai tuah. Nem tein na no khin fual in na nawn. Nem tein an au, thin fual in an nawl. Dawtnak in ka sin ra tuan ti. A bia kha ngai tuah, dawtnak ruat tuah. A bia kha ngai tuah, a dawtnak ruat. Nangmah sualnak kha thing cungah in Sualnak kha thing cungah in Ngaihthiamnak tling le zungzal nunnak cu Ngaihthiamnak tling le zungzal A sermi remnak thawng nan pek cang. Hallelujah. A sermi remnak thawng in an pek cang. Nem tein an auh. Nem tein an auh, thinfual in an Tuukhal ṭha an auhnak kha ngai tuah. Tuukhal ṭha an auhnak kha ngai tuah. Nem tein an auh, thinfual in an nawl. Nem tein an auh, thinfual in an Dawtnak in ka sinah ra tuah. Sin ra tuah ti. Lam ding in lut tuah. Lam ding in lut, lam tak in lam tak in lut tuah, lam tak in lut. Jesuh in luat tuah, innka kha si. Lut tuah, innka kha Amen. Hallelujah. Amah nih nem tein an auh lengmang. Ra lut tuah law, tlau ṭhan ti lo ding in. Nem tein an Thinfual in an dawn. Thinfual in Tuukhal ṭha an auhnak kha ngai tuah. Tuukhal ṭha an auhnak kha ngai tuah. Nem tein an auh, thinfual in an nawl. Nem tein an auh, thinfual in an nawl. Dawtnak in ka sin ra tuah an ti. Kha a duh paoh ra rih u, ca ra um ko. Bible ca ka rel chung ah van i ruat law ra rih u. Zaangfahnak tein van ngai hmanh u. Cucaah Khrih lamkaltu bantukin kannih cu kan ra. Kannih nih kan in nawl hna hi Pathian nih an nawl hna bantuk a si. Hallelujah. Keimah zaṭhio nih kan nawl hna hi Pathian nih a kan thlah caah Bawipa nih an nawl hna a si. Pathian hi i rem ko u tiah Khrih min in kan in nawl hna. Hallelujah. A ti. Hi rian ah hin Pathian he a ṭuanṭimi kan si caah hitihin kan in nawl hna. Pathian vel cu nan hmuh cang. Cu vel cu pakpalawng ah canter hram hlah u. Minung tampi nih Pathian vel hi pakpalawng ah canter tawn. Pakpalawng canter lo dingin hmai a rami nan um caah Bawipa nih thawn chuah hna seh. Pathian nih nanmah cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna. Khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin ni hi a si. Hallelujah. Bawipa nih bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kha ka fale ka nau le thla ka cam lai i nautat lo tein ka hnu ka zul u. Nu ummi hna, ka hrin ṭhan cang ai timi hna, cun a hrin ṭhan lo i a duh lomi hna, nannih zong dai tein thla rak kan cam bawm u. Hrin ṭhanmi le bang cu biatak tein thla rak kan cam bawm u. Thla ka cam lai, zaangfahnak tein kha ka, ka hnu in ka zul u. Cun kha ka thla kan cam ti khan nanmah cio tein Pathian sinah lunglawmhnak chim u law Bawipa Jesuh Khrih sin min in Pa Pathian kha nan neih cang caah Khrih nih thla ka campiak le Pathian nih a ka cohlan ti ruangah khan lunglawmhnak bia chim u. Kan zumh bak cun Pathian nih Thiang Thlarau pe lo na kan um bal lo. Thawngṭha thei a zummi paoh thlarau a kan pek. A min thangṭhat si ko seh. Kha zaangfahnak tein ka zum u, ka zul u. Bawipa ka Pathian, tutan ah misual ka si le sual ruangah mithi, mitlau, mitcaw, midam lo le sual sal le khuachia fa le rul le ek bantuk ka si zia, fih ka nun zia na biathiang in na ka hngalhter cah kai lawm. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah kei misual caah Khrih nih vailamtahnak cungah ka sualnak vialte a phurh i a kalpi dih cang ti le Khrih cu keimah ruangah misual ah a cang ti le ka sualnak caah Khrih nih a ka thihpiak i a tho ṭhan timi thawngṭha le Khrih nih ka sual leiba vialte cu a kan champiak dih cang ti thawngṭha ka hngalhter caah na min kan thangṭhat. Bawipa Jesuh Khrih nangmah hmangin Pa Pathian sinah ka ra. Ka sin a rami paoh cu ahohmanh ka dawt hna lai lo na ti caah tuzan caan ah nangmah nih na ka cohlan i thla na ka campiaknak thawngin Pa Pathian zong nih a ka cohlan cang caah kai lawm tuk. Jesuh min in thla ka cam. Kha nanmah cio in lunglawmhnak chim rih u. A donghnak pastor pa nih a kan tuahpiak lai. Hallelujah. Bawipa, na bia hi laka in na kan chimter bal lo. A dotu lakah a ṭanhtu an um zungzal. A duh lomi lakah a duhmi na kawh hna. Thlarau Thiang in an nunnak Bawipa na tongh hna. Tuzan caan zong kan hawile tampi khamhnak kong thei le mat loin vawlei rian ah i tel in khualtlawng lamli hna hmanh seh Bawipa a tangmi chungin hi zat an i pum i tuzan caan ah pumpeknak kan tuah tikah minung sinah an rat a si lo. Jesuh sinah an rat a si. Jesuh an panh a si. Jesuh ton awkah Bawipa an i pumpek a si. Na sin rami paoh cu Bawipa nangmah nih na ton hna. Zakia theipi kung tiang nan panh i nangmah he nan i tong a inn tiang na tlung. Tu zan caan ah Bawipa Zakia na na tlun bantukin kan fale kan nau le kan tu le nangmah an panhmi an thinlung chungah Jesuh Khrih thlarau in na um cang i Jesuh cu an bawi le an khamhtu an in pom cang caah na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Bawipa Rom chungah Jesuh cu Bawipa tiah na kaan na phuan i na thinlung in Pathian nih thihnak na thawhter tiah na zumh ahcun khamh nan si lai na ti caah tuzan caan ah Jesuh Bawipa ti an phuang i thihnak na tho ṭhanmi Bawi si ti an zummi thawngṭha thei i nangmah an panhmi cu na khamh cang hna caah na min thangṭhatnak um ko seh. Na kan na khamhmi hna cu Thiang Thlarau na kan pek bantukin an chungah Thlarau nih Bawipa uh cencil in lawmhnak daihnak hnangamnak cu an nun ram ah Bawipa phuan chuah in um ko seh. Kan i lawm. Thaizan caan zongah hika hmun ah caan ṭha kan hmang rih lai. Dam tein kan tonter ṭha. Tu sun zan tu zan caan na min au in thla cammi vialte kan dihlak te cungah na thluachuah thar in tuk ko seh. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Tiah Bawipa na chim bantuk tu zan caan ah atu hi Bawipa Jesuh Khrih zohhmanh hmai ah Bawipa i pumpemi hna hi nangmah sinah a rami lawng te an si. Ka sin i a rami ahohmanh ka dawn hna lai lo tiah Bawipa na kan chim bantuk tu zan ah na sinah na hmai ka rak rami vialte hna hi Bawipa na cohlan cang hna ti kan zumh caah na min thiang thangṭha ko seh. Hallelujah tu zan ah hin Bawipa nunnak o zungzal nunnak na pek hna ca Bawipa kan i lawm tuk na min thiang kan thangṭhat. Hallelujah. Hallelujah Bawipa tu hin na thiang thlarau zong an chung na khumh cang ca kan i lawm na min thiang kan thangṭhat. Hallelujah Bawipa vancung member Bawipa na siter cang hna ca kan i lawm na min thiang kan thangṭhat. Hallelujah Bawipa atu hin na fa ah na canter cang hna ca kan i lawm na min thiang kan thangṭhat. Hallelujah Hallelujah Bawipa na fapa Jesuh Khrih Bawipa an sualnak vialte na ngaihthiam cang ca kan lawm na min thiang kan thangṭhat. Hallelujah Hallelujah tu zan caan Bawipa hi na fale hna Bawipa na khamnak na coter hna an sualnak na ngaihthiam hna i zungzal nunnak na pek hna kan i lawm. Vancung le tu zan caan Bawipa kan lak a thil ai dawh bik a si ko. Bawipa na Hallelujah Hallelujah Jesuh Thank you Jesus Bawipa Bawipa Pathian Hallelujah Hallelujah Thank you. Amen. Na thiang thlarau nih na tuan sa kai lo. Amen. Nunnak petu thiang thlarau si. Amen. Na thiang thlarau nih Bawipa minung hi an nunnak a thlen hna Bawipa nunnak a pek hna cu kan i lawm. Amen. Ka pa misual kan thlacamnak a ngaitu Pathian kan i lawm. Hallelujah. Amen. Na sal Bawipa tu zan ah a nunnak na pan i na thiang thlarau Bawipa na. Bawipa kai lawm. Amen. Na bia cu Bawipa thlarau le nunnak a si. Tuzan ah Bawipa na bia thlarau nunnak a simi kan lak Bawipa thaw na chuah i Bawipa minung hi zat Bawipa tuzan ah na khamnak na coter hna. Bawipa zungzal nunnak na pek hna. Na fa sinak na pek hna. Na thlarau zong Bawipa chung na khuh zungzal nunnak na pek hna. Kan kan i lawm tuk ka Pa. Amen. Na min kan thang tuk. Ka Pa na Fapa Jesuh Khrih vawlei cung na rat thla cu kan sual ngaihthiamnak ca a si. Bawipa nangmah minung kan sinak ding caah sual ngal lomi na Fapa Jesuh misual ah sual ah na ser Bawipa. Amen. Jesuh Khrih Bawipa vailamtah na cross ah misual kan caah na nunnak na Hallelujah. Kan sual leiba vialte cross ah na kan cham Bawipa. Amen. Hallelujah. Sual a kan phawtu hi la kan thlatu ding kan sual vialte na lang in na takpum in na phut cross ah na thimi kan i lawm tuk. Amen. Sual man a thi ding cu kan mai hi kan si. Bawipa kan zumh man tu na mai i dir mi hna hi sual man a thi ding lawng te kan si. Si eh. Hallelujah. Bawipa sihmanhsehlaw Bawipa kanmah aiawh vailamtah na cross ah nangmah na nunnak na pek i kan caah na kan thihpiak. Hallelujah kan aiawh na kan thihpiak kan lawm na kan thiam kan thangthat ka Pa. Praise the Lord. Min kan thangthat misual kan dawtu dawtnak Pathian na si. Oh kan chan tawk a simi sual man thihnak kha na kan ṭhial tiah na Fapa Jesuh cung tu na ṭhial i kan phut tawk lomi Bawipa na bia na kan pek i Hallelujah khamnak laksawng tu zan na kan pek cah kan i lawm. Hallelujah. Oh na sual ti lo na kan ti cah Bawipa kan i lawm tuk. Amen. Kan phut tawk lomi khamnak tu zan na kan coter. Kan phut tawk lomi zungzal nunnak na kan pek kan i lawm tuk na mithiang kan Hallelujah. Ka pa kan lawm tuk tu zan Bawipa. Khamnak na kan tuah piak mi Bawipa kan i lawm tuk lawmnak mitthli a luang. Ka pa kan lawm tuk kan i lawm tuk eh kan i lawm tuk. Tu zan caan tiang Bawipa na kan umpi kan i lawm tuk. A tang rimi thaizan lei zong Bawipa nangmah nu ka thiang cu kan ap ṭhan. Thil lian ngan na kan tuah piak cangmi kan lawm. Na khamnak na kan coter cangmi kan lawm. Na kan coter lai dingmi cangah zong kan i lawm tuk na min thiang thang ṭha ko seh. Amen. Hallelujah hallelujah Bawipa kan lawm tuk eh. Tuzan Bawipa na hmai kan i pumpeknak na kan cohlan pi fa na kan cohlan mi khamnak na pekmi cu kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kha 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 kan donghnak sawh ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Amen. Thaizang kan i tong ṭhan lai.